BJP Arachari Aphan Parem Vegji Pupen Congress APHLC Lapen Prekjam Arachari Chingrum Petpen Kilik Chepati Dunpo Dipu Lamding Road 5 km Botanical Garden along the area Puthak Joint Verification Kedam Dolamara Malaysia Long BJP Asong Pen Vote Kerek Amai Ke Paman Pon Ingdeng ke thom arlong wuti phonglang so ke se branch amahang ke thek ke talon Pini ada babirta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo tangte pini ada babirta juitha Kedam tang ni phai kre pho arni Election Commission of India hinpen Assam Assembly Legislative Kilik arni aphan non ke wangji jangmi po sirkep arni lapen ke lakha arni aru ni phai pli arni pusi bangdak ponlo BJP Arachari ke claim ke damning ing samse lapen raraphan chene kholo onglo pusi BJP aphan parem nang po pupen Assam along Opposition Party Congress APHLC pen chenglok Songkre Phoso Seatum Chingrum Petlo La Soteng Pensi Kewangji MLA Kilikalong BJP Arachari Aphan ke claim ke dam aning ke dok de jok nilitum Congress APHLC pen chenglok Prekjam Arachari Chingrum pen BJP Arachari Aphan ke paremji aphan nilitum eklai vet si chipati dun popusi pini Congress APHLC Chingrum pet pen pherang ke amai ke phahut East Karbi Anglong Congress amai phu Rotaning ti pen pangdak pon Pini bangso pherang ke amai long APHLC amai phu pen ke pangdak pon ke bokajan along Rotaning ti rongkhang along Agosining hiatum MLA kilik chepati dunji aphan Congress atum amen paklang lo lason si lapu APHLC Arachari penta diphu along je ai kathar lapen amria long Bikram Hanse atum amen si pangdak pon lo Laso ang bong Hauraghat lapen haflong along abang nonamat amen pangdak pon pelang Lapu APHLC je ai kathar pen ke pachini pona tengki Hauraghat along bangke nilitum APHLC aphansi ticket pi ponangji pusi ke hang pedo ponlo Pherang ke athengno nang pachini dun Alam ke lala je election ban declare atlo itu long dak polling ban ke mochik lo April 9 tarik lo la penili tum nomination file ki puri last date ban ke so chik lo 23 lo March la pen kado kabe kinni ji phan ke lang pe la pen rada ning ke hang kado kabe ki papleng je pa la pen jitu BJP ke claim ke dam ke hing nokpi ka jane tini ke electricity national party la pen regional party hoi pen sabe isi press meet ke hang athema candidate mokha pangdak atlo so ke pangdak bangke congress hin pen ke west kar benglong rongkhang bangke lage agostin hi lo la pen la east kar benglong bangke bukajan pen ke nili phan lo la sila solam ka do kabi lapu APHLC president apram IAS retired jai ka tha ek pen sami ke dora pelalam thegla lo la pen nili tu malam ku congress party pen Assam Pradesh Congress Committee general secretary do la pen parta lapu senior VP Surendra Singh do la pen nili general secretary dola nang tu man ke tu phage rano nonadu BJP ke claim ke dan ke chop che jani an link pen same ke parem di phansi ni tum isivet apply vet je BJP against ke chpai di phansi ni tum district lo la penil tu ahin ahin ke chapachini lo la pu ik pen alang ni tum long ke do to phan alang ni na pachini ko APHLC all party leaders conference anatu pen itu ni puka tum ke lalo nilia bangke Chini horlo John Singh Tigathar neli APHLC president neli dung ke jo ke depend rongti alangli agriculture secretary APHLC lapen alangli James Terang alangli CC committee along secretary lapen alangli Sam Samson Hanse alangli ta itum APHLC ang pagkinod secretary lapen ke Longson Ingjai do alang lika secretary lo IT na tu taklep la pen ke trade and commerce na tu secretary nilidum nalidum theklong lo political party seta secretary agriculture ta do trade and commerce ta do
lason sinitu cibilo athema election ke hai ar ni pen kam claim fit ji la apot si non pen ke bak kon ya la pen ni tu theklong lo je APH BJP la pen RSS ke yokta chini lo RSS ke monusmriti ateng di kam claim lo monusmriti long pulo Shudra la pen tribal atu apan pulo la tum ke a property da a property da awi wala da ku chapter net kep along angding so 416 along ke wala wala ye tribal atu ke Shudra tribal chot kali tu ala akur kam jaya tum anke Khatriya tum kali Brahmin tum kali sejahala akur kang day atum anke la tengga piso sota ve a property ta ve tadai pu la pena job non BJP atum ke ran council apa sarkar ke karbi atum along lian ta jor la account ke claim la jor ojila la tu athema long lege home party ke thepina la hosi home party ke tribal atum ke che pa ve jet nang yi for fan sia lang ni tu claim tribal atum han si just met itum six schedule area ke attack lo la nak akaprek munit atau mata nang sum dun pik lo la pen ke la son ka heno ke claim of potsi nili tu APH BJP la pen RSS apan ke perem bek nang i alang li tu anti people anti tribal party pen la si la BJP apan perem bek nang i pusi ni tu opposition tu aminong ke non itu Congress tu mesti tot from China tema setan itu 15 opposition parties united to Assam la posi jakar biang long ke akapreka ya party tu nang ong dun o edet ni tum long do NPP atum do la pen anu kaprek do lang tum long do la pen ke ni tum jasemet ke la Congress pen APHRC lo da ke ong ujo la masing li tum bong di tot from lo alang li tum anta nang cerap don lo ni tum la APH BJP pen RSS man perembek ni po ansi ni li tum celang pen nona man kachikroy hauran khat pen haflong la sonia bangke la longnia bangke final kalilang pusi non Congress tu men tapulo neli panangan tan lo pinyamasi APCC president padam sini panangan tan la final kalilang nangji ke haura ghat bangke friendly contest la son do kokta tek dan itu APHRC ben ke hangbom APHRC apansi la ke pijen nei pusi ne jom ta hangbom la pen ke la ke final kalilang la pen ke dak dikko bangke la ke nili methang masi contest ko APHRC ben la pen ke amri bangke la ke Vikram Hanse alang li si amri constituency ben ke contest la pen bukajan ke alang li ni to korte lo roton si contest la pen rong khang bangke la ke Agustin Inghi alang Agustin Inghi da hampu wesa na to bangke congress president lo alang li contest la ko an si non amat ke final lo ke final nelang ke orang hat pen ha from dolang lehen lo sini tu puing tum te ini tu kaita politics election ka khela kusi ningerong tiki itu ka khela pu where apot rat atum anta ni tu ka khela jong kusi nama thadun serious kali kusi ma thaturong la si ni tu la bangge ka khela po ba ni tu puing tum te serious matter election akam ke claim ke athema la election al hujong si itu chok chedet itu kam wai be chok chedet kulo tangte lagi itu madek ke pobat mom karbiang long pobat mom lo no wirang karbiang long west karbiang long di Masau anda wirang no lagi wirang pen itu ke khang lun jiapan aku ka pe the tu jiapan si to make Karbiang Long, West Karbiang Long di Mahasau great again for fancy nilisong non claim.
There ni phai kre truck surihini rengkor truck arni Dipu Lamding Road ka chileng atover kilometer po Botanical Garden and Silvicultural longle area phuthak joint verification ke damla ke KAAC asar kwa room ke do Land and Revenue asaikam ARO Mondol SK Forest asaikam Ranger lapen Forest Staff KAAC Secretary lapen longle ke panatum anparta SGB atum pen damlo pusi SGB Rajendra te ranglapen Forest asai ki 5 km Lamding Road Range Officer in charge James Tokbi atum pen lam thinang kaning je duna puthak arjupon ik sena March 16 Labangso Lamding Road kilometer 4 long Botanical Garden lapen Silviculture Labangso a garden do Bangso a garden mate Silviculture labangke establish an inkan ke as part a record department sort pen ke longa teng pulote 1986 lapen ke 87 se establish bu nasi piningan ke la soa Botanical Garden mate Silviculture ningkan flick cap kepleng lo non pini nili labangso forest asai hemadung along kang ni pen itu verification det pen dak nang litum India theng no nili keneng je nang kok bangke la pulo nasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang sir lapen ke tim Karbi Anglong Ratchari asong doan Hamphang asong doan NGO asong doan nili bangso pini jon verification along sorgari gambura hisab daito doko koposi nili phan revenue secretary sar pen ta nang sorgari gambura chedu do nai chelang nai pusi nili ladak pini labangso sai jon verification along nili methang daito cheklem si nili verification long chetong dun pen ha hako as part labangso establish cheng labangso record teng pen pilar kadok ave kelong labangso nilitum lang amlo nilitum along John team ke SO settlement officer dolo forest officer tum ranger dolo lapen rat tum tadu la soteng si verification lo lasi pini nili pachini kang tung bangke lahan lo pini Karbi Anglong authority lapen ke Hamphang asong doan lapen ke Ratchari asong doan ta dipuadung labangke a garden mate longli thi muchot pulote la Botanical Garden lapen Silviculture hanlo Lamding Road long do lapen jui meme dam meme anda ke dak do lapen difu tot from arada tum ilitum difu ge do tum ladak akenang sot chujun chuku punoi ma kapre ka kam punoi ladak lu en long thingpi genang sot thingpi teng prang en long forest sor pen thingpi pen luru en long lu en long lahai penang akerap dolo lapen bangso alang ta kang bob pen la dak pen la so alang bob se ha lulang so lipon se ha dak non SDC office adung flyover a ber si li si ha di fulong si chetok lo lapen lang ka do ve punoi la si dak di fuge do tum mate la so arjon ke do tum lang ta ningkan arjon da thepte da dil tum lang ka do ve ta peri chulong lo lapen penang ali ke long lo ladak la so forest ke do joy ni pen ilitum raratum nidlitum baliram terang arong arat punoi ha ke cheng pen ke chongda na dunatum mane ke forest guard mane forester non retired ami dok da la anda ke long dunatum dolo sakuri ta pita dolo sida pini John verification dokok pipo si donang kok ma pulote la so forest along penang an illegally kacheraye tumphan bor ilo nili sorgari gambura hin ben ge thang da chini dunde thang alam ta ave ta bang kacherayi bo tum kabor ido ladak la kene dalala tum punoi mate longle dalala tum punoi ladak baliram terang arong men en pensi ladak kacherayi pan bor i lasi ladak Botanical Garden along a lake mata dili terang po amen pensi
nili non mo mondoleski tumben birta ke long ateng pute pota kuri dat ciri kep posipu nasi nangli tuma pan pini nili media long pacini ke la so diliterang ke pining pen ki thitang ningkaning koi bakta dolo thiar lo la so munit ke la pen la so forest long si aprang chong dat dun long lo amada phi bangke la so forest long alang iribu bamat piso somian no non da piso aso dolang yo ala dak iribu si aphi ke la so thilo lo la si non thilo da phi koma tong choma thalo ne koma tong pitong ke claim lo ne hala so forest lek long ta anjui me lang me government tum koror atangka ke cross a lek long si apu khuri long si ciri kep pota kuri det pu hala daga bangke la bangke hala dili terang pu amen en ben sita la so bang puga velo pening pen ningkaning koi do elo thia lo lage ki thitang amen en ben si nasi la kaddo kawe alam la pen ke forest non 500 bigha lo ne 1000 bigha lo ne alang tum illegally encroachment la dak pan bom lo pini ni tum ke thegam lo hemichi kimi pan bor i bom lo nasi nili kaddo kawe panta pini nangli tum pen pachini lo nili ladak thang ka cherap dun tawe penita we lasi Karbi Anglong Autonomous Council Authority tum yong si dak ICN pen la so forest yong si ko pene ingpu pen rat phan pidet po ba pene det pulote nil tum thang ka chupu donji mate ka chuningje donji alam awe sita nili tum aphan CM sar nangki pu bangela halo chu porthimi kemang wan along tame sorgari gambura tumate rong sar tuma bangke longle phelang bang langdun pamme nei pen modak forest along le ko pene mane illegal encroach that mane pota kuri that pulote nang tum si chepa chini nei pu CM sar nange pudo la soteng pen mathasi nilita pini nangle tum Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN aphan lapen ke Karbi Anglong team aphan lapen ke Ratcharia song doan hampanga song doan phanta nili nang pachini lo nili ladak thang kacherap dun tawe lapen nili phange nang pachini onde te pini mondoleski tum nili phanang hang lo nangli rong along nangli ria long baliram terang arong along forest lapen ke revenue department john verification do nangli nang chetong du nai pulo nili laso alam arjulong lok pen phone pen arjulong lok pen nili revenue secretary sar phanta la so lam charjulo nili phan la sono sonsi mondoleski tum nang hang asi nili ko sono dunang ma dunang nema po nili charjulo nangli ke dunang po hadak chilang nang po la pen ahoy ha aprang ke do cheng ahoy ha 1986 87 alom la bang so as per la so record ateng ateng benangli thanu noi pu la sinili pini nangli tu media theng no ta nang thanu no la pen nili ladak so forest along ke nili tumbang ke ha penangan bihek pen si theganong lo ke chongdata sika ke thom pen si nili chongdat dun long lang sika ke thom pen bulote pini an matha ta la sidak bang so forest ningkan thomkep ningkan flike barta dolo hala sot ke mane ta thiji mane encroach ji mane peneji putawe ta pinian ke lasona lam nang klang rok lo lasi kupima nangli tum government tum decision NG pusita nangli tum le no la so lam sinili kadokawe Karbi Anglong CM sarpen tenglok Karbi Anglong team la pen ke Ratcharia song doan hampanga song doan penta nili nang pachini lo la pen nili hin pen ke nili ke thang dak involved dun ke cherap dun awe solam se nangli tum phan tang nang ke pachini dak lo la pen nangli tum government tum yong si isi pass pen penera la so pore song si ingpudet po pusita la ke nangli tum authority tum alam lo la silan la solam nili nangli tum media athu pen pachini nang ko alam ke la pulo pini nilita sorgari gambura hisap methangarong la bangso john verification dokok nangke dun pen nili phanda nangke ther nangke hapta dolo piposi nang nangke dun lo ko piposi monong phigenang phanang thengera ji nang chokera ji pulason nili phanange puta dolo la pen ke nili phan chota gali staff moni phanda la son ki pudo asi pini nili media thengno phansi nili Karbi Anglong Autonomous Council Authority doan
lapen ke racharia song doan hampang song doan lapen ke law and order anathu difu si punoi karbiang long SP punoi nili la so media pen sinili pachini lo nili phanjong si la so John Biribison nili ki dun pen labang so kelang dun nili duty pen ke claim jong si personally nili phanjong si na tek kopene a ঘটনা dokok pulote la illegally encroacher tum si labang ke daito che nai ko bang si nili pini media thengno nali tum hanang pachini lo la pen ke la dak pini labang so nang dun o tum ka de ke nili tumarong asor mata kali baliram terang rong asor mata kali inut bahini tum do puta la tum ke ningkan ke bak ningkan potro ke dua tum si do la tum ke anda nili pan kali staff ana ke therda dolo sila sona ঘটনা dokok pene nili panda personally nang tek la solong le alam pe ajat pen note la long le illegally enforcement atum sila bangka ada tu chenang policy media ting no pachini ado nili ladak ke ini ke range in charge temporary range in charge chot pasi pini city wang lo dia folong joint verification doji kolam lah ladak 5 kilo botanical garden long pasi nili tum staff tum lapen dak nili mithang mata dun lo lapen dak mondor SK tum ta wang lo la sini tum cherap dun lo paklang dun lo la aprang boundary an ke paklang dun lap lo la sinon bangke parke council tum higher authority ari deng sidolo pot la kopima alang tum report pini ke pon pasoteng simo kopima lancholo itum pen bangke thangda record peni ne la sonta office long ya vedelo pot odak si ajata record do erlo la one PR office long si lalo ni tum dun lo joint verification panchet tong no staff do an pen Model Code of Conduct pangdak pondet api BJP mate ruling political party atumpen lakhain ko ratrok Duarbaguri MAC constituency ka parlo Dolamara Malasia long polling station pli lasonsi Kangdir Teron PS Dadhora PS Malasi PS Lapen Panbari PS along pini local MAC an parta KAC Educations EM Richard Togbi penajok vote kerek amai ke paman pon Bangso amay long ongdung Congress lapen APHLC asong atum pentami chipa ogdun si BJP party aphan asok boy pang tuidun lapen bangso amay long BJP party aphan aning ka chithiara atum setame ongdung chetongdun si la polling station plia long ke BJP si haipon vek popu angthek arat chitur chipaklang pon Vote kerek amai ching chia prang japi juri jambili athon along pen sakti kendra klembang atum pen EM tok bia phan bike rally pedopon si kang thum karni alira lon pen pedopon Maya long EM tok bi pen kaning je tengke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma aphan Chief Minister Paman Thuvek nangji pusi Maya long lamthe paklang tekang athe itum aphan ongdung pen ke rap nangki pi itum lakhata un e pusi lamthe paklang pedopon Bangso Mailong Aluhi Sarpoman Pen Local MAC Anparta KAC Educations EM Richard Togbi Duarbaguri VDC Chairman Sarkoy Rongphar Dolamara Town Committee Chairman Mongol Singh Terang BJYM President Amoron Terang Nili Block Chairman Sonjoy Teron Atum Pen Chenglok Ongdung Karyakarta Satum Chitongdun Si BJP ke hai angthek paklang pon ini Shakti Kendra Sammilan mate rally lo Haraghat ele along ini jakna si hawarlo dake polling polling do na polling kia pansi pini itun dake chetong ini pen ke code of conduct lo model code of conduct puri lo la pen election declare lo antu kato weda chini lo ke bangzi April 9 ani pen buti jogzi ke asi itun ke chisik kang do lo itun kato ko dak misen ani itun theglong lo rat do nitum lo apen highway ko bus ning chelo apen BJP afan ning ge dope ka chepi polo korante itung ke BJP sarkar ge bang Dr. Himanta Biswa Sharma Chief Minister angli kamatha pen ajok himejang nei pen chenglok eduke la katmo fan self help group pen chenglok arunodoy scheme pen chenglok kapre scheme ki pipon do pe hangjang nasi lahai aning ge chithe pen si itum long do nasi kibangji dak haraghat LA ke hai pami pensi chung toy jun long ko pilo
Pini na join nung ba ingkor apo o ingkor troxy 27 Congress pen lapen PSLC do दाधोरा पोलिंग स्टेशन पर इधर आके क्या देख मैं भारतीय जनता पार्टी का हावड़ा घाट में अभी प्रभारी प्रवासी के रूप में यहाँ पर 1 महीने तक चुनाव की व्यवस्थाओं को देखूंगा और यहाँ जो हमारा शक्ति केंद्र है, हमारा पोलिंग स्टेशन है, उस पर सारी व्यवस्थाएं हमारी कैसी हैं उनको भी देखूंगा और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में अधिक से अधिक मतदान यहाँ की क्षेत्र की जनता करे, नरेंद्र भाई मोदी और हेमंत बिश्वा शर्मा जी को अपना आशीर्वाद दे, उसके लिए काम करूंगा। सर बीजेपी पार्टी की तरफ से कैंडिडेट कब करेगा, कब दिखेगा? पार्टी का कैंडिडेट हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड से तय होता है और हमारे यहाँ पे बहुत सारे हमारे कार्यकर्ताओं ने आवेदन किया हुआ है, उस पर विचार होगा। उस पर विचार करते हुए हम जब भी होगा तो वो पार्लियामेंट्री बोर्ड का अपना अधिकार है और जैसे ही वो अधिकृत करेंगे तो हम उसमें काम करेंगे। लेकिन एक चीज और है कि भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट तो कमल का फूल है, कमल का फूल ही हमारा प्रत्याशी है, वही हमारा कैंडिडेट है और हम सब उसके लिए काम करते हैं। जो भी प्रत्याशी होगा एकजुट होकर सब लोग काम करेंगे और भारतीय जनता पार्टी को अधिक से अधिक मतों से इस विधानसभा में जिताने का प्रयास करेंगे। Kedamtang ni phaikre phok surihini rengkor trok arni ada por phaikre si nilip chokihela arlong vuti phonglang so mate borpong sarthi timung arong ingdeng ke thom kes e branch aro amhang ke thek arni ke paman pon Stefan rongpi pen ke chari pon mailong longkiri teron chunbang ahin pensi aluhi ki pachini la pen mailam the jaipon Mayalong aluhi sarpoaman pen kachitong dun Desoy Teron KSA General Secretary Central Committee Raju Ingleng Maipu KSA BDC John Lekthe Chunbang KSA BDC Edwinson Hanse KSA Education Secretary CC Sem Timung Rong Asar Sarthe Timung Arong Anilson Teron KSA Maipu Arnam Lang Pi Branch Atum Pen Chenglok Rong Abasapi Manpeng Ke Theki Ding Atum Chitong Dun Si Mai RD Pidun Maya long ka than pon alam the jesemet lo ke charli ahin mate education aputhak lapen ka chingthur amu lapen arta ki jum pen rakia hormu kirim atuma phan ke khang arta ki jum pen piso penan ki do atuma phan chelang dun pe menang ji pusi rada phan than pachini pon inglong arlo ke do ahawara long putho tarapung ahawar lapen borlang so ahawara long ta KSA aro ke seng pon thu ji a phan si ji sik pon bomlo bokazan hanjang lang so pen bisnu lekthe nang kilo berta Israel unity long live. Israel unity long live. Nang litum sarthi timong arong pada borpung along nang litum pini litum kahom rilong nang litum anchutong thepon pini litum la bangso indeng ke thom dak along buti phong langso KSM hang ke thek katalon along niliphan alhi sarpo man pen sedak na hang pon lo dak branch committee yang pada KSA Botanical District Committee tum party pipon pen pini la solong na hang pon lo lasi karbilo chal ya song pen ke damtang por bis tameli tum kemang la ke eli tum khai tum kipap hi hopen eli tum aprang ke wan ji phansi kai kis tame kemang long do lasi nili tum dak habar ke bang cheng la ke 2023 ningkan seli tum dak na hom ri lo hasud nili tame Botanical District Committee long a secretary claim ik bom ho lo si hal sud nili tum ke bang cheng an kan bang dak network da we tower da we la pen si ka chilang hem da we lasi hasud nili tum dak adim maklong na ko ri pen nili tum thek long lo tadak rat tum tame nang than no je nili tum ka nang sot nai ke non mak tower la pen mit si ka chilang hem la pen la network ai huinang ji lo soteng sili tum isi pen si chingwai don pi lo son thak sidak ke cheng si nili tum ke bang cheng an kan bang network ave ta next an kan bang ya dak network do lo aku bang thulo tower bang non tower tami selam bom lo lasi la bang so tower selam bom along tami nili tum karbing long to mas council la ACM Dr. Tuliram hang patame choro nang ji athe nili tum karbi lo char ya song ba nakimang mata la lo ka pap hi hu pa khai man ko son si kang thur po nei ma plong te la han lo la pen ladak ako medical sub center hem tami dak kim tang do ladak alam se tami non het jong ni tum ching mai long lo ka ching mai long alam bang ke ladak medical hem do ko phis tami staff avi plo ladak medical IEM lo sorjorong phara ke hai baname ekbar discuss panalang li pulo dake staff kadok vita do chuke hala hospital long sinon man APS pilap so tami
jong si towar kadu we melo plong na lang liton mai staff bang dan lang toy populam chak nang pidun lo son dak si ladak rong atum han isi kang thor ponji ni tom ning ke hang lahan lo non tong sikot ke la towar hu nang le luplong le ladak rong bang ke alang litom hithi ru weekly market stami dak do nang po athe kedam tang por lang litom committee sengelok tamin pachini lo miong chon lo tamil lahai ke nang son lapen pini ladak amai long litom machuning ribon la pohan lo ladak ilitum rong ato o dem lo penang an arta ki jumpen ka chien ka chido aphai penang na ki badu loka charli nat ka pa phi son do la sil hai ka du ka ve ilitum ka chingrai pon thagi ban tami pini amai long be chithan pon Pini ilitum se program security Kanadak dagat tong dun la bolpong madante along ti porang so abang so KSA kan ki thom bang ki thai a in jok la bang katalon mai long ne tu tani tong no la pen abang so mai long central committee de sa kelon thai ala no tani do secretary ala te tong no si pini la bang so indeng ki thom KSA foundation de la bang so long ka chi rai pon madang de ka chi mai pon alam thei ke la puson hello je la dak arlok arat badang ti ladak bopung tarapung lapen ji langsu pune pini ho lapang sot pong langsu lapang sot dim long thong badim posi ni tumla non long ni dim bang ke la bang so ning kanang bong si seng bon po tarapung ke si france ki seng poi phantami pini jirai pon lo lapen haladak arat badang ke hadak kalidar somen pini jingki jikan pon long lo lapen lapu bolong so anat tami niltum aprang keso fislong dorapiat authority alam itu betami tinggi kita mamlo si hala dak tami pining bang pen kiseng ponji phansi netum kiseng kitang pon si achiklo bang ke netum non matia jong pon kela si la dong non long ni dim bang netum seng pon vek po si ladak la botong abrang ala dar semen si netum la bang ke lempon po lapen dak karen na bilang posi karen samila netum EPDC alalo adak sami netum memorandum hai tidampen adak la karen sami kiwan je pham netum bolipon po posi tum chingwai pon dak la kese France ala dar tumpen pen dak rong arat tum sami kapso ti chingwai pon Parang teh hal dak ni tum la phonglang so along ti phonglang so area long bang tawar avelang non bang along guti adem si do chot la so la so ta mang nei la so puthak tawar bang kenang sot posi la bang ke CM Karbinglong Termat Konsil CM malong la bang ke si lo piram lo bolot tangke akirap long ji kali tangke MLA tum saminon election po posi la election net lo tangke komama ke hai komama la tiket kilong ke hai alang phan bang la bang so aputhak itum priority tipen lo pitam lo potong de la ke nang pikek po la Tang te pini ada pabirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru